Хөрмәтле укучылар, Тимерғәле Килмөхәмәтовтың «Турайғыр» хикәһенең икенсе өлөшөнән өҙөк тыңларға тәҡдим итәбеҙ. Тегенең бының менән булышып тағы бер көн үтте. Иртәгә ярыш. Башта мең төрлө уй. Ниндәй генә бәләләр алып килер инде ул көн. Исмаһам, дүртебеҙҙең беребеҙ уҙып килһә ярар ине. Иртәгеһен төш ауыуға ипподром шартлар хәлгә етешкәйне инде. Ат ярышына йөрөүсе был тиклем халыҡты Дим байында үткәрелгән үҙебеҙҙең ярыштарҙан бирле күргән юҡ ине. Трибуналар тулған, энә төртөрлөрҙә урын юҡ. Ҡойма баштарында, ҡапҡа алдарында, трибуналарҙа. Иҫәпһеҙ күп ҡулдарҙа ҡара свастика төшөрөлгән флагтар елберләй. Ҡайҙа ҡарама иғлан. Уларҙа рус һәм немец телдәрендә былай тип яҙылған: «Иғтибар, иғтибар итегеҙ! Бөгөн ҡала ипподромында фюрер ғәскәрҙәренең һуңғы көндәрҙә данлыҡлы еңеүҙәре хөрмәтенә ҙур ат сабышы үткәрелә. Ярышта киң билдәле немец юртаҡтары һәм рус аттары ҡатнаша. Немец аттарын күренекле немец наездниктары, рустарҙыҡын рустар үҙҙәре йөрөтә. Ярыш көндөҙгө сәғәт 2-лә башлана. Бөтәгеҙ ҙә немец юртаҡтарының рус аттарын ҡайһылайыраҡ дөмбәҫләгәнен күрергә ашығығыҙ. Ярыш 2 этаптан тора. Тәүге заезда бер рус аты менән 2 немец аты сыҡты. Беҙҙеке Күғайғыр, тегеләрҙеке Бериш, ҡарға юртаҡтар. Ниндәйерәк егет икән беҙҙеке тип ҡарайым да бит, һаҡсылар һарайҙан сығармай. Аттар юртаҡлап старт янына баҫтылар. Бына ҡыңғырау ҡағып старт бирелде. Аттар йомолоп алға ынтылды. Тәүҙә улар күкрәккә күкрәк барҙы. Боролошҡа ла бер шул көйөнсә барып инделәр. Ләкин шунда беҙҙең ат һуңға ҡайырылды ла китте. Наездник уны тартҡылап ҡаранымы, юҡмы, күрә алманым. Тәүге 2 түңәрәкте немец аттары бергә әйләнделәр. 3-нсө түңәрәктең яртыһына еткәс, береһе алғараҡ тартыла төштө. Был ара секунд һайын арта барҙы. Теге ат әлһерәне буғай, трибуна гөж килә. Алдағы юртаҡ, йомолобораҡ юртып, финиш таҫмаһын атылған уҡ кеүек үтеп китте. Трибуна тынып ҡалды. Икенсе заезда әйттеләр. Беҙҙән 2, тегеләрҙән 1 ат ҡатнаша. Беҙҙең аттар матур күренә. Оҙон ботло, тороҡ яллы, ҡаршыға төшлөләр. Егеттәр ҙә сымырыға тартҡандар. Мин уларға өмөт бағланым. Старт! Һәм шунда бағлаған өмөтөм селпәрәмә килде. Аттар икеһе 2 яҡҡа ҡыялып сыҡтылар ҙа киттеләр. Һаҡсылар күҙ асып йомғансы егеттәрҙе коляскаларҙан һөйрәп төшөрҙөләр. Ҡулдарын ҡайырып, һарайға алып инеп киттеләр. Ни булды, ни өсөн, аңғармай ҙа ҡалдым. Ә теге ат ярышмай ғына еңде. 2 еңеүсе, икеһе лә немец. Ниндәй ҡәһәр һуҡҡан көн булды һуң әле был? Мин атымды тағы бер һөйөп, дилбәгәне йыйғас, коляскаға мендем. Куртка һиҙәптәремде ҡаптырҙым, бирсетка менән башлыҡты кейеп, уң ҡулға шыйыҡ һуйыл тоттом. Малҡай, изге сәғәттә. Уйнаҡлатып килеп сыҡтым да елдереп төшөп киттем ярыш юлына. Ҡулдарын болғап, ата улды, инә ҡыҙы белмәй ҡысҡырышҡан кешеләр тынып ҡалды. Радио беҙҙең заезды хәбәр итте. Мөйөштә фашистар күренде. Ипподром тағы тауыш диңгеҙенә сумды. Турайғырҙың башын алдағы немец коляскаһына тейер-теймәҫ кенә тотам. Немец ялп итеп әйләнеп ҡараны ла атына һуйыл тартты. Тағы әйләнде. Турайғыр һаман башын уның коляскаһына тейгеҙә яҙып юрта. Фашист ҡаты алданғанын аңланы. Мин уға үҙ алымымды таҡҡайным инде. Наездник беҙҙән айырылырға теләп атын йән фарманға ҡыуа, ә мин уға менеп китмәҫ өсөн дилбәгәне тарта киләм. Дошмандың үҙенән көсһөҙ булыуын аңлаған Турайғыр һуңғы түңәрәккә сыҡҡанда тыйып тотҡоһоҙ хәлгә килгәйне. Һулға тартып, иң төпкө юлға төшөрҙөм дә дилбәгәне бушаттым. Турайғыр һә тигәнсе тегене уҙҙы. Хәҙер нисек тә тегене еткермәҫкә. Айғырҙың көсө бар. Әйҙә, малҡай! Турайғыр тиҙлеген кәметмәй. Уйҙарымды аңлаған төҫлө шәбәйә төшә. Уға: «Рәхмәт, һөйөклөм, хур итмәнең. Тыуған ил алдында беҙҙең йөрәктәребеҙ керһеҙ», тип әйткем килде. Ул һаман ярһыу, ат тояҡтары дөп-дөп килеп ерҙе емереп бара. Финишҡа яҡынайған һайын байраҡ кеүек ҡабарған көмөш ялдары нығыраҡ елберләне, ҡамыш кеүек осло ҡолаҡтары йышыраҡ ҡайсыланды, тәртә остарындағы дүңгәләктәр сылтыр-сылтыр килде. Финиш таҫмаһын йәшен уты төҫлө киҫеп үтте Турайғыр. Талпына финишты үтеп тә киттем, колясканан һөйрәп тә төшөрҙөләр мине һаҡсылар. Ярты сәғәт үтеүгә беҙҙе сығарып теҙгәйнеләр инде. Ипподром буп-буш.
4 совет тотқаны, әсир алынған 4 совет аты, 2 фашист солдаты, 1 комендант. Аттар торғаҙаҡҡа бәйләнгән, ә беҙ мөйөш яһап, торғаҙаҡтың һул яғына баҫҡанбыҙ. Беҙ аттарҙы, улар беҙҙе күреп тора. Ганс ҡулдарын бутай-бутай тынып быуылып, русса белеүенә ҡарамаҫтан, ни өсөндөр немецсә һүгенде. Бер һаҡсы аттарға табан, икенсеһе беҙҙең ҡаршыға баҫты. Тәүге сират торғаҙаҡтағы иң ситке айғырға бәрелде. Айғыр кешнәй-кешнәй артҡы аяҡтарына баҫты ла дарҫ итеп ергә ауҙы. Икенсе сират иң ситтәге тотҡондоң күкрәген тетте. Ат, кеше, ат. Минең йөрәккә нимәлер килеп ҡаҙалғандай булып тыным ҡыҫылды. Аяҡ быуындарым йомшарҙы. Бер генә секундҡа күҙҙәремде йомдом. Балаларымды, әсәйемде, үткән ғүмеремде күҙ алдына килтерер өсөн. Автомат күбәгенә ҡурҡмайынса туп-тура ҡарар өсөн. Йәшәү менән хушлашыу ҡыйынлығын дошманға күрһәтмәҫ өсөн. Эргәмдә тотҡон тип ергә ауҙы. Хәҙер турайғыр, унан мин. Айғырымды һуңғы тапҡыр күреп ҡалырға тип күҙҙәремде астым. Ул ҡан еҫенә иҫереп ярһый, бәйҙән ысҡынырға итеп, әле бер, әле икенсе яҡҡа талшлана. Тула, турайғыр, тула, тиместән. Ярһыу айғырҙарға үлемде тулай-тулай ҡаршылау килешә. Фашист һалдаты автоматын ҡул башына терәне, тысҡай башланы. Минең йөрәгемде һурып алғандай булды. Хәҙер, бөтәһе лә хәҙер. Шул саҡ Ганс ҡысҡырып ебәрҙе. Айғырға төбәлгән автомат та, миңә төбәлгәне лә алынды. Етәклә атыңды! Һине саҡ ҡына торғасыраҡ. Иптәштәремдең башынан торғаҙаҡҡа табан атланым. Хушығыҙ, иптәштәрем. Исемегеҙҙе лә, ҡайһы ауылдан, ҡайһы ҡаланан икәнегеҙҙе лә белмәйем. Ләкин беҙ бергә көрәштек. Беҙ һуңғы һулышыбыҙға тиклем көрәштек. Һеҙ ғорур үлдегеҙ. Тыныс йоҡлағыҙ, дуҫтарым. Эйе, беҙ көрәштек. Тик бер төптән булырға тура килмәне. Һәр берегеҙ намыҫығыҙ ҡушҡансы эшләне. Улар көрәштең иң ҡыйыу юлын һайланы. Аҫтыртын рәүештә аттарҙы ярыштан сығарып, ғәҙел булмаған алыштан баш тартты. Был иҫ киткес ҙур батырлыҡ ине. Шунан башланып китте ярыштар. Әле бер ҡалала, әле икенсеһендә. Бер ҡайҙа ла беҙҙе уҙған ат юҡ. Ләкин башта бер генә уй: ҡасырға, 1 сәғәт, 1 минут тормай ҡасырға. Турайғыр миңә башын терәй ҙә, мин тетләп китәм. Ул: мин һинең ғүмереңде ҡотҡарып алып ҡалдым. Ә һин мине ташлап китергә итәһеңме? Тип өндәшкән шикелле булып китте. Юҡ, уны ташлап китергә хаҡым юҡ. Быны эшләргә көсөм дә етмәй минең. Ҡасып ҡотолһам да, дошман өңөндә ҡалған аттың күҙ йәше, рәнйеше төшөр. Мин мал рәнйеше менән йыраҡ китерменме? Нисек булһа ла ҡасырға, бергә ҡасырға. Бер ваҡыт Италияға алып киттеләр. Ганс үҙе лә ҡалманы. Штатский кейгән 4 һаҡсы алды. Ярыштар араһында беҙҙе бик матур күл буйына ат йөҙөргә йөрөттөләр. Мин көткән көнөмдөң килеүен аңланым. Ҡаршы яр һөҙәк. Ат уға еңел менәсәк. Күл һай. Һалдаттар төпкә китеп йыуына. Сығып, ҡоралдарына барып еткеләгәнсә, байтаҡ ер үтеп өлгөрөргә мөмкин. Яр башында бер генә һаҡсы ҡала. Башҡаларҙы һыуҙа. Шуны ғына дөмбәҫләргә кәрәк. Тәүге ярыш иҫ киткес шәп үтте. Беренсе килдем. Ипподромда мәшхәр ине. Ганс ҡайышы менән пистолеттын һарай ишәгенә элеп, һыу буйына тип ҡысҡырҙы, һаҡсылар беҙҙе лә ҡыуа башланы. Сығышлай атты юрамал ишеккә һырындырып алып киләм. Ул ышҡылып, Ганстың кейемдәрен төшөрҙө. Атты туҡтатып, тегеләрҙе элгән булдым. Сөйҙә кобура ҡалды, ә пистолет минең ҡулда ине инде. Аттың ялын тартҡылаған кеше булып пистолетты ял аҫтына бәйләнем. Ашыҡтыра алып киттеләр мине һаҡсылар. Һаҡсылар тигәс тә, мин гелә беләм инде уларҙың һаҡсы икәнен. Бер итальян да уларҙы һаҡсы тимәҫ. Барып та еттеләр, сисеншеп төшөп тә киттеләр тегеләр. Бөтә нәмә мин уйлағансы бара, тик Мюллер генә эсте бошора. Ни эшләптер бер дә һыу инергә йөрөмәй, һыу яратмаймы, әллә берәй башҡа сәбәпме? Һиҙеп-нитеп ҡалманымы икән тигән шик төшә. Трусиктан ғына ҡалып, атты етәкләп һыуға төшәм. Сирҡандыра, сумып сығам, һаман дерелдәтә. Атты йыуа башлағас ҡына тынысландым. Тегеләрҙең ғәҙәте шулай. Аттарын тәүҙә йөҙҙөрәләр, шунан ғына йыуалар. Мин быны үҙемсә файҙаланырға булдым. Улар йөҙҙөргәндә мин йыуам, ә улар йыуғанда мин йөҙҙөрәм. Был миңә ҡасыуға еңеләйтәсәк. Ни өсөн тиһәм, мин ат өҫтөндә саҡта, улар түбәндә булалар. Берҙән аттары менән булышып, улар минең теге ярға йөҙөп киткәнемде шәйләмәй ҡаласаҡтар, ә мин һыу уртаһына етеп һаҡсыны атҡас, иҫтәренә килһәләр ҙә ҡоралдарына ташланғансы берәм-берәм сүпләп бөтөрәсәкмен. Аттың ялын таҙартҡан кеше булып пистолетты сисәм, үҙем ярға ҡарайым. Һаҡсы ары-бире йөрөштөрә. Сеү! Ҡапыл күҙемә бер ҡарасҡы салынды. Беҙҙең яҡҡа ҡулдарын болғай-болғай,
һыбайлы саба. Һаҡсы тегеләрҙең тауышын ишетеп ҡалдымы, әллә былай ғынамы шул яҡҡа боролдо. Миңә шул ғына кәрәк ине. Тосҡап атып ебәрҙем. Һаҡсы ауҙы. Айғырҙы ҡаршы яҡ ярға ҡыуҙым. Ул йөҙә, мин әйләнеп берәм-берәм һыуҙағыларҙы сүпләйем. Турайғыр бөгөлөп йөҙә. Алғы аяҡтары ергә тейеүе булды. Мин уны ҡатараҡ ҡыуҙым. Шаптыр-шотоптор килеп һыуҙан сығып, ярға менеп киттек. Теге яҡҡа ҡарайым, һыуҙа берәү ҙә сыҡмай. Теге атлылар шул ыңғайҙан һыуға атылдылар. Эргәлә генә урман, тик ул бик бәләкәй. Туп-тора алыҫҡа, күкһеҙ тауҙарға табан ысҡындыҡ. Пистолетта бөтәһе 2 патрон ҡалды. Турайғыр, иркенлекте тойоп, бөтә көсө менән юрта. Шул саҡ артта ат кешнәп ебәрҙе. Шунда уҡ таныным. Мюллер атының тауышы ине был. Мюллер атына бүре һымаҡ менеп ултырған, автоматын тосҡаған, йыртҡыстарса аҡыра. Мин алға эйелеп, Турайғырҙың муйынына яттым. Теҙгенде әле уңға, әле һулға тартам. Ат боролош яһап юрта. Мюллер атмай. Тереләй алырға уйлаймы, әллә ара алыҫыраҡмы? Ә Турайғыр елә лә елә. Тауҙар күренеп яҡынайҙы. Артты ҡарап алам. Бөгөн ярышмағанлыҡтан Мюллерҙың аты хәллерәк ине. Икенсенән бөгөлөш яһап тормайынса туп-тура юрта. Улар яҡынайғандан яҡынайҙы. Беҙ ҙә тау итәгенә килеп еткәйнек инде. Бына ҡара урман ҡуйынына барып инәсәкбеҙ. Ләкин шул саҡ тау-таш яңғыратып автоматтан аттылар. Турайғыр һөрлөктө. Мин уның баш аша остом. Күҙҙәремде астым. Мюллер яҡын ғына ҡалған. Пистолетты һурып алып атып ебәрҙем. Мә, ҡәбәхәт! Ҡырҡылған ағас кеүек һул ҡабырғаға шылып төштө. Өҙәңгегә эләгеп, әллә ҡайҙа тиклем һөйрәлеп барҙы фашистың үлек кәүҙәһе. Мин Турайғырға ташландым. Ох, ҡәһәрле пулялар! Ах, Турайғыр, Турайғыр! Турайғыр миңә табан килергә тырышып, түше менән ерҙе һөрөп шылыша, алғы аяҡтарына баҫырға итте. Ләкин улар күренмәй. Турайғыр ыңғырашып аунай. Автомат утынан теткеләнгән аяҡтары яҡ-яҡҡа тармаҡланған. Сикәһе буйлап эре-эре көмөш тамсылар тәгәрләй. Һул еңе менән йөҙөмдө ҡаплап, уң ҡулыма пистолетты тотам, һуңғы һүҙҙәремде шыбырлайым. Хуш, Турайғыр, хуш, минең тормош юлдашым, хуш, минең ҡанатым. Ғәфү ит мине, ғүмереңде ҡотҡара алманым. Мин һиңә бөтә ғүмерем буйына, һуңғы һулышыма саҡлы бурыслы булып ҡалырмын. Мин ант итәм, һине ҡол иткән фашистарҙы ер йөҙөнән һыпырып ташлағансы көрәшергә, Башҡорт ерендә һинең ише ҡуш йөрәкле толпарҙар үҫтерергә, ҡулымдан ҡеүәт киткән көнгә ҡәҙәр аттар ҡарарға. Хуш, Сакул, бәхил бул. Сәнскетегә баҫтым. Тирә-яҡ яңғырап китте. Ер сайҡалды, күк түңкәрелде. Ҡан йәш аша Турайғырҙың һынын күргәндәй булдым. Ялбырап торған көмөш яу, тәкә яҫы маңлай уртаһындағы тулған ай төҫлө аҡ тәңкә, ҡамыш шикелле оҙон үткер ҡолаҡтар, дымланған ҙур күҙҙәр, дерелдәп торған йоҡа ирендәр, гәүһәр төҫлө ап-аҡ тештәр. Улар мәңгегә уйылып ҡалды минең күҙҙәремдә. Ҡайҙарҙа ғына булманым унан һуң. Ниҙәр генә күрмәнем. Альп тауҙарының бәҙхәт йәшеллеге, француз партизандарының зәңгәр күҙҙәре, диңгеҙҙәрҙән күтәрелеүсе алһыу ҡояш. Ләкин бер ваҡытта ла Турайғырҙың һомғол һыны күҙ алдымдан киткәне булманы. Тыуған ауылыма ҡайтып, уға оҡшаған күпме аттар үҫтерҙем. Береһенән береһе матурҙар. Килмәгән ерҙәре юҡ. Улар һәр береһе нимә менәндер алыҫ Италия тупрағында ятып ҡалған Турайғырҙы хәтерләтте. Ҡәҙерле миңә донъялағы һәр бер ат.